Pom tsis tag ntais na. Qab tawm lawm. Muaj me li pom. Lawv puas muaj cov me nyuam tiam me me ne? Pab no ua qau noj. Zoo nkauj ntxim hlub txhua tus ho nquag ib yam li. Ntxim hlub txhua tus nquag ib yam li os. Ib pab nquag tiag li na, sib koom tes tiag. Zaum no ces niam tij hais yuav tus los qhia lawv ua no, ua qaub noj no na. Ib niag pab ntxim hlub tiag. Ib cov ces ntxuav ntim ntxuav tais diav ntxuav lauj kaub. Yog ib co ces puag tib tug naib noj ib nplaim taub ntoo naum. Pub nyab noj hab. Zaub txhwb, phom hub, thiab bún. Ib, puas yog hu li ntawd? Cov no ces yog taub ntoo. Hu cas? Qhia meej seb. Cov txiv neej ces zaum pais taum maiv, zaum puag taum maiv xwb. Ob niag no, ob niag no ua ob niag los tsu, ua cas niam nej sib pib tsu na? Noj xoob na. Ib los kaub mov, ib los kaub qaib, qaib thiab mov na. Nej saib pab no, ua na me, mej noj tsis yeej ib zag li taaj muaj plaab mob lawm. Mej peb pab neeg poj ntxoog tas tuaj tus no heev tshaj na. Nej tsis them nyiaj tau kho mob. Tag ho koj yog ntev las ho ntev hab las. No noj tsis tau kua kaub tab sis yog cov qaub no ntag mas. Ntev txawv txawv, tsis muaj kua kaub. Qab tiag tiag lawm. Tuav qaub na, tus no tuav hov txob no. Zav uas tuav hov txob sia tag ntsev. Twb yog hnub no hnub tau peb yuav ntsuj ntau ntses tas txiv loj qhov tes. Sawv daws lom zem tiag. 10 tus ne. Noj tsis tag. Ntau thiab. Ib tais zaub hau, ib tais nqaij qaib tes nqaij npua, ib tais plab qaib nyuv qaib. Tau ntws tau ntws xwb.